Hepinize merhaba dostlar. Bugünkü videomuzda size daha önce sözünü verdiğim üzere Audio yapay zekasını göstereceğim. Artık video editlerinizde herhangi bir ses efekti aramanıza gerek kalmayacak dostlar. İstediğiniz videoyu attıktan sonra o videoya uygun ses efektlerini yapay zeka kendisi işliyor. İsterseniz müzik, isterseniz ses efekti, isterseniz insan konuşması hepsini de ekleyebiliyorsunuz dostlar. Lafı daha fazla uzatmadan siz videoyu beğenirken ben de hemen olayımıza geçeyim. Şimdi dostlar öncelikle ben böyle bir tane yapay zeka ile resim oluşturdum. Bu resimleri nasıl oluştururuz derseniz X platformunun yapay zekası var, Grok. Grok yazdığınızda istediğiniz ünlü ismi istediğiniz şekilde yapay zeka bir şekilde resim oluşturabiliyorsunuz. Ben bunu videolaştırdım. Herhangi bir image to video yapay zekasıyla da videolaştırabiliyorsunuz. Biraz bozuk çıktı. Ama önemli olan buna ses efekti eklemek. Şimdi ben buna diyorum ki mesela araba gıcırtısı, böyle tekerlek gıcırtısı bir sesi, bir de çocuğun gülme sesi ekleyebiliriz. O zaman şöyle yapıyoruz abi. Direkt olarak geliyoruz. Ben bunu açıklama kısmına bırakacağım. Yapay zekamızın ismi Audio. Bunu isterseniz bilgisayarınızda da kurabilirsiniz. Nokia uygulamasının içine bu yapay zekayı kullanabilirsiniz. İsterseniz de Hugging Face üzerinden ücretsiz bir şekilde kullanabilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken husus 8 saniyenin üzerindeki videolara ses efekti eklemiyor. Dilerseniz direkt olarak başlayayım. Uygulamalı bir şekilde gösteririz. Şimdi şunu seçtim ben, videomuzu. Yüklemeye başladı. Tamam, videomuzu yükledi. Burada prompt kısmına ne istiyorsak onu gireceğiz abi. Ben burada Deep'ı açtım. Deep'la dedim ki tahta, tekerlek, gıcırtı sesi. İngilizce çevirmem lazım. Bebek gülümsemesi. Tamam, böyle basit bir prompt yazdım. Kopyaladım. Direkt prompt kısmına girdim. Burada negatif prompt kısmına müzik veya istemediğiniz ses efekti neyse onu ekleyebilirsiniz. Direkt olarak geldim. Oluşturmaya başladı. Şurada hafiften bilgisayarımın sesini açacağım ki siz de iyi duyabilin. Tamamdır. Videomuzu oluşturdu. Tıklayalım bir. Bu şekilde bebek gülmesi, hafif bir de tekerlek gıcırtısı geliyor ama onu tam çıkmamış. Bebek gıcırtısı sesini şuradan sildim. Tekrar göndereceğim. Bu şekilde arabaya da bir gıcırt sesi vermiş. Ya 8 saniyelik videolarda böyle arada attığınız, serpiştirdiğiniz B-rollerde falan kullanabilirsiniz. Veya herhangi bir videodaki 8 saniyelik kısmı kırpıp oraya bir ses efekti eklemek istiyorsanız onu hemen CapCut üzerinden dışa aktar deyip buraya atıp ses efektini ekledikten sonra tekrardan geri atabilirsiniz dostlar. Şöyle bebek sesini de ekledim. Tekrardan şöyle hepsini bir ekleyelim. Mesela başka ne yapabiliriz? İnsan gülmesi diyelim mi? Şöyle bir şey diyeceğim. Bebek ve yetişkin adam gülmesi. Böyle bir şey yaptım. Yapıştırdım, bakalım. Oluşturmaya başladı. Bir de futbol maç esnasındaki o tezahüratlar var ya, onlarla ilgili bir şey yazacağım. Bakalım çıkacak mı? O nasıl bir ses? Mesela maç sırasında nereden gelen sesler. Böyle bir şey yazdım. Bakalım bunu nasıl düzeltecek? Ses efekti olarak ekleyecek. Gönderdim. Bakalım nasıl bir ses efekti ekleyecek. Yani alakasız bir şey. Büyük ihtimal buradakiyle bunu alakalandırmaya çalışıyor. O yüzden de böyle alakasız bir şey çıktı. Daha alakalı bir şeyler yazarsanız daha uygun ses efekti çıkar diyor. Yani genel amacı, temelini umarım anlamışsınızdır. Ben birçok kere şeyde kullanıyorum. Böyle yapay zeka ile hareketlendirdiğim eski resimlerimiz falan var. Onlara işte çığlıktır, bağlıktır, gülüşmedir, konuşmadır sesleri ekliyorum. Veya videolarımın arasına kısa kısa resimler attığımda bu tarz ses efektleri ekleyerek videoyu biraz daha renklendirebiliyorum dostlar. Siz de hem bilgisayarınıza indirip kullanabilirsiniz hem de Hugging Face üzerinden deneyebilirsiniz. Açıklama kısmına linki bıraktım. Oradan atıp deneyebilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim çanını açmayı ve video hakkındaki görüşlerinizi yorum kısmına yazmayı ihmal etmeyiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Mehmet. O da diğer YouTuber arkadaşları gibi sevilmemekten muzdarip. Kanalımdaki tüm videoları izleyenlerin %80'i abone olmadan izliyor. Mehmet üzgün. Hadi sen de 2 saniyeni ayırarak abone ol. Mehmet'i mutlu et. mehmetimutluet.com